A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 罪证. 罪证 naaic mbuo gorngv zuiz-zengx fai zoux zuiz nyei zorng-zengx wuov nyungc oc. Se gorngv yie gorngv yie mv duqv zoux niaa, gengh zien yie zoux mi'aqv. Mienh buatc mienh hiuv nyei, aengx maaih haaix nyungc maaih haaix dauh dauh yiem jienv, se gorngv ni meih zuiz-zengx zungv yiem jienv naaiv, biaux mv ndutv aqv wuov nyungc oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix oix zuqc maaih cong-mengh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih cong-mengh. Mbuo mv zeiz zoux bung guangc bung, fai zoux maengx aqv guangc maengx. Mienh muoz-doic mbuo za'gengh laengz zingh camv, duqv haiz taux mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv nyei mienh muoz-doic nyei zingh ginx waac. Meih mbuo buangh nyei sic za'gengh hniev nyei, za'gengh siem nyei. Mv baac Ziouv za'gengh hnamv meih mbuo, ginv meih mbuo cuotv daaih benx ninh nyei mienh. Mv gunv ninh ginv nyei ziangh hoc mbuo benx domh mienh, fai mbuo benx fu'jueiv, fai mbuo benx zong-baan mienh, mv gunv mbuo hengx jeiv se dongh haaix norm hoc, Ziouv heuc mbuo daaih hiuv duqv ninh naaiv za'gengh longx haic, benx Ziouv nyei domh en. Dongh mbuo buangh nyei sic nyungc-nyungc Ziouv zungv oix liouh jienv zingh nyeic bun meih mbuo. Mbuo mouz laanh mienh zungv oix zuqc maaih mbuo nyei jauv yangh. Mbuo yietc diuh diuh maengc buangh nyei sic mv fih hnangv. Mbuo yangh nyei jauv yaac mv haih dorh mingh beiv laanh beiv laanh. Mv baac mbuo zuqc mangc jienv mbuo jauv mingh, liuz mangc jienv Ziouv mingh. Ziouv oix dorh meih jiex yietc kang yietc kang nyei sic, dongh meih haiz hniev nyei, dongh meih haiz maiv oix jiex nyei ziangh hoc, Ziouv caux jienv meih mingh oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo jaa-dingh gu'nyuoz, maiv gunv mbuo jomc ndongc haaix, dingc mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv cingx maaih orn-lorqc nyei hnamv, muangx doic cingx daaih haih duqv baengh orn. Mbuo muangx liuz nzung mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo mienh se oix zuqc maaih cong-mengh. Mbuo mv zeiz ei mbuo ganh nyei ga'qiex, ei mbuo ganh nyei eix oix nyei. Mbuo gorngv taux mbuo oix zuqc benx waac hnyouv longx nyei mienh, hnyouv jangv nyei mienh. Mbuo maaih hnyouv tengx mienh, maaih hnyouv taan bun mienh. Mv baac mbuo ganh yaac oix zuqc faix fim, oix zuqc mbungh, mv dungx bun mienh nduov. Weic zuqc mbuo mienh naaic maaih deix se gorngv ninh mbuo buatc dauh mienh hnyouv longx nyei, hnyouv jangv nyei nor, ninh mbuo ziang naaic bangc wuov dauh hnyouv longx nyei, niouv wuov dauh. Bangc mienh hnyouv longx nyei, hnyouv jangv nyei, mbuo ziouc bangc naaiv zorqv mienh nyei nyungc-nyungc dongh mienh oix zoux daaih weic ninh mbuo ganh, mbuo ziouc manc-manc nduov daaih. Mbuo mv dungx benx dongh wuov mingh nduov mienh nyei mienh. Mbuo buatc haaix dauh hnyouv longx, mbuo buatc haaix dauh hnyouv jangv, mbuo zungv oix zuqc caux ninh benx kuv doic. Mv zeiz gorngv buatc ninh hnyouv longx, bangc ninh hnyouv longx aqv, qaqv mingh gan ninh lorz. Haaix nyungc qiemx zuqc deix, mv qiemx zuqc deix, mbuo ziouc qaqv mingh lorz, naaiv yaac za'gengh mv horpc oc. Fai mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo bun mienh nyei ziangh hoc, mbuo bun duqv nyei, mv baac mbuo ganh mv dungx bun mienh daaih nduov mbuo. Weic zuqc mbuo mienh haaix nyungc mienh yaac maaih nyei orqc. Yie hnamv daaih mbuo yaac buangh ziex, ziex nyungc mienh dongh waac mbuo buangh jiex yie mv duqv buangh jiex, yie mv hiuv. Mv baac yie hnamv daaih, se gorngv mbuo daaih hnyangx-jeiv daaih hlang deix nyei mienh naaiv nor, hnamv daaih maaih camv nyungc dongh waac mbuo duqv buangh liuz, mbuo haih bun mienh, haih tengx mienh. Mv baac mbuo zuqc goux jienv mbuo ganh, mv dungx bun mienh zoux hoic mbuo. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo kouv. Maaih deix longc qaqv nyei tengx gau mienh naaic mbuo ganh zungv mv maaih. Mbuo ganh zungv ndongc wuov nyei kouv. Mv baac mbuo corc aengx mv bei, aengx bun mienh daaih nduov mbuo, fai zoux sic hoic mbuo. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc mbungh taux deix jauv oc. Nzunc baav se mbuo buatc haaix jangx mv maaih haaix nyungc sekv-sekv nyei yiem nor. Mv baac maaih ziex nyungc dongh waac, mbuo zorqv waac im nyei dorngx, im nyei mueix, im nyei hnyouv daaih daaih siou jienv, gengh zien horpc deix mv horpc deix. Mbuo mienh da'faanh haih bungx guangc mbuo gauh fong. Gorngv taux naaiv nor mbuo jangx taux mbuo mingh gaeqv sopc fai gaeqv guaa fai oc, maaih deix gaeqv mbiaec daaih nyiex jienv nzuonx. Jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo corc maaih qaqv. Mbuo jaa buangv nzengc jaa daaih faaux taux gu'nguaaic aengx gauh hlang jiex mbuo nyei m'nqorngv, nyiex jienv nzuonx. Da'baav kouv daaih ndaamv-jauv, yietc nzunc baengh deix guangc, yietc nzunc zorqv norm cuotv. Zorqv cuotv gau taux biauv nor zengc mv mbu'ziex. Mv baac dorh baav, hnangv mienh gorngv nor, hniev-hniev aengx jaa norm sopc. Nyiex jienv ndongc haaix kouv ndaamv-jauv buatc maaih haaix nyungc nzueic nyei, kuh gaeqv nyei, ninh ziouc aengx gaeqv daaih aengx jaa jienv nyiex jienv nzuonx, gunv zoux gunv hniev, gunv zoux aengx gunv kouv. Mv baac mbuo mienh haih bungx guangc nyei mienh se heng, ninh mv zuqc nyiex jienv deix ga'naaiv, ziangh buix nyei hoic jienv mbuo ganh. Naaiv se mbuo gorngv beiv taux nyei waac oc. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic, yie baac baac nanv, baac baac nipc win nor, yie za'gengh haih la'kuqv. Mv baac da'faanh yie bungx guangc, m'deix ga'naaiv ziouc nyau mv zuqc yie, hoic mv zuqc nyei maengc, yaac hoic mv zuqc nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo mienh naaic longc jienv jiex yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo hnamv nyei jauv, da'faanh mbuo haih hnamv duqv nqoi. Mbuo mienh gorngv bun duqv nqoi oc, hnamv duqv tong liuz yaac bun duqv nqoi nor, mbuo gengh haiz heng nyei. Buangh sic ndongc haaix mv baac mbuo haih daaih daaih bun nqoi hnamv, hnamv duqv tong nyei, hnamv duqv gaux longc nyei nor, mbuo maiv nangc kouv oc. Mv zeiz nor daaih mbu'ziex zong mbuo ganh daaih daaih ndoh jienv paanx jienv naaiv, mbuo ganh zoux yietc buix nyiex nor, za'gengh hniev haic oc. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc naaic, mv daan mbuo ganh ni, aav dangh maaih fu'jueiv, i bung domh mienh, aav dangh maaih a'nziaauc doic, aav dangh mbuo ganh aengx muoz-doic ni, muoz-sieqv doic ni, muoz-dorn doic ni, maaih ziex nyungc mbuo ganh haiz daan mbuo ganh nyei zungv kouv, aav dangh mbuo aengx zorqv wuov dauh nyei sic daaih hnamv, aengx zorqv wuov dauh nyei jauv daaih corngh, corngh mingh corngh daaih mbuo ganh nqorngv mun gau. Ih zanc mienh ziex dauh benx nqorngv mun nyei baengc, benx hnyouv huaang nyei baengc, weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv ninh hnamv jiex ndaangc dongh waac mbuo nyei hnyouv haih zaangh duqv. Ninh sengx duqv mbuoqc naaiv, mv baac mbuo zorqv ga'naaiv dapv aengx gauh hniev dongh ninh sengx duqv nyei. Naaiv gengh haih zoux hoic mbuo nyei maengc. Mbuo ganh zuqc hiuv duqv haih bungx guangc. Mbuo hnamv mienh, hnamv duqv nyei, yaac longx nyei. Mv baac mbuo zuqc hnyouv ngaengc. Mbuo mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zungv ei nzengc. Da'faanh mbuo yietv hnamv mienh mbuo ziouc gaav laaic ziouc gorngv, horpc nyei fai mv horpc fai nor mbuo ziouc mv hnamv taux aqv. Mbuo ziouc hnamv taux yie oix fai yie mv oix. Yie oix bun, yie oix tengx, yie oix longc, yie ziouc ei jienv yie oix wuov zoux. Mv baac maaih deix mbuo oix nyei jauv ninh maiv horpc, mbuo mv gunv taux naaiv. Hnangv naaic cong-mengh nyei jauv oix zuqc bun mbuo haih hnamv duqv taux deix jauv. Nyungc baav yie oix mv baac ninh maiv horpc, mbuo oix zuqc dingh. Nyungc baav mbuo buatc eix gau mv baac ninh maiv zeiz leiz, maiv zeiz jauv, mbuo yaac zuqc dingh. Mbuo zuqc hiuv duqv haih dingh oc, mv zeiz hnangv naaic za'gengh kouv nyei. Dongh naaiv nyungc cong-mengh naaiv mbuo zuqc hoqc, yaac za'gengh zuqc dongh buoz zoux. Mv zeiz sueih jienv zuov, zuov mienh. Ziex nyungc mbuo ganh oix zuqc jiez gorn baeng gorngv zoux ndaangc. Ziex nyungc mbuo oix zuqc ei mienh, mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor zoux cingx daaih zeiz, cingx daaih horpc. Mv zeiz gorngv ei mienh naaic mbuo ziouc buatc haaix nyungc horpc mv horpc yaac baac ei nzengc se maiv zeiz. Oix zuqc ei, mv baac nyungc baav mbuo zuqc simv fai oix zuqc ngaengc nyei oc. Mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nyungc mbuo ganh haaix jangx wetv nie daaih ndui mbuo ganh, ndapv jienv mbuo ganh, ndapv hlang jienv mingh taux la'kuotv nor, aav dangh touv qiex mv cuotv aqv. Weic naaiv mbuo zuqc bangc Ziouv nyei cong-mengh. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo mienh za'gengh haiz kouv haic nyei oc. Mbuo yaac zuqc maaih hnyouv guangc mienh zoux dorngc nyei jauv. Mienh zoux dorngc mbuo, mienh nduov liuz mbuo, mbuo guangc bun liuz mienh, mbuo zuqc guai oc. Mv zeiz gorngv hnangv baac mbuo gorngv nor, zuqc mienh nduov nzunc aengx nduov nzunc yaac maiv fingv. Haaix dauh daaih baav mbuo yaac mv muangx, haaix dauh donv mbuo yaac donv mv duqv. Bun mienh nduov yaac nduov duqv nzunc ih nzunc gaux aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv haih simv, zuqc nzang daaih, mv bun mienh nduov duqv zuqc mbuo. Fai mbuo haih zoux saeng-eix, haih maaic ziex nyungc nyei, fai haih zoux ziex nyungc mbuo nyei buoz-dauh za'gengh longx. Mbuo maaic buoz-dauh, mbuo maaic za'eix, mv baac mbuo ganh mv haih maaic mbuo ganh. Mbuo ganh zuqc hiuv duqv zaangv mbuo ganh yaac beu mbuo ganh. Mv zeiz hnangv naaic ziex nzunc mbuo zoux nyei jauv naaic ninh za'gengh, se gorngv ninh yie hoic zuqc meih nor, mv zeiz daan meih nyei aqv. Aengx liemh wuov meih nyei sin-hlen nyei mienh yaac zuqc ndanc-dongx nzengc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Hiuv mbuo ganh mv gaux, mbuo zuqc aengx hiuv leiz nyei jauv. Guoqv zaangc nyei leiz, mbuo nyei saengv nyei leiz, mbuo nyei nquinc nyei leiz, aengx fatv taux mbuo nyei laangz nyei leiz, haaix nyungc zoux duqv, haaix nyungc zoux mv duqv. Liuz yiem mbuo hmuangv doic nyei leiz, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo dauh dauh zungv oix zuqc ei jienv wuov zoux. Hnangv naaic mbuo oix zuqc maaih naaiv nyungc cong-mengh, dongh mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh. Mv daan hiuv duqv mbuo ganh hnangv, mbuo yaac zuqc hiuv duqv leiz. Hiuv duqv leiz mbuo ziouc haih gan jienv leiz nyei ga'ndiev mingh, yaac mv haih dorngc haaix dauh wuov nyungc wuov. Mbuo zoux nyei jangv duqv nyei, mv baac mbuo mv zeiz zoux mengh dauh. Da'faanh mienh zoux nyei jangv se weic duqv mengh dauh, oix bun mienh ceng, oix bun mienh taaih. Yiem mienh camv dorngx, mbuo zoux hnyouv longx, weic bun mienh a'hneiv mbuo. Mv baac gengh zien, se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor za'gengh kouv nyei, weic zuqc nzunc baav mbuo mv mbienc, mbuo mv maaih. Mv baac mienh ceng mbuo, taaih mbuo, a'hneiv liuz mbuo nor, mbuo ziang naaic haiz oix hnangv nor mingh aqv, oix hnangv nor zoux aqv. Mbuo ziang naaic mv gunv taux gorngv ih zanc mbuo mbienc nyei fai mv mbienc, hmuangv doic hnangv daaih nor zoux, hnangv haaix nor hnamv, mbuo mv jangx taux naaiv orqc. Mbuo oix zuqc a'hneiv mbuo ganh. A'hneiv mbuo ganh naaic mv zeiz gorngv ceng-hlo fai dorh mbuo ganh mingh sai-liangx bun mienh mangc se maiv zeiz orqc. A'hneiv mbuo ganh nor mbuo ziouc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mbuo yaac maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, mbuo yaac maaih baengh orn, dongh hnangv ih zanc mbuo mv laanh mienh nor. Mv zeiz gorngv mingh mauv ganh nyungc daaih liuz a'hneiv. Mbuo a'hneiv ganh se buangv hnyouv ganh, mv guaix ganh yaac mv hemx ganh. Mv baac mbuo mv dorh naaiv mingh zoux maux fai sai-liangx bun mienh mangc yie. Fai mbuo longc nzengc hnyouv zoux nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei gong. Mbuo longc hnyouv zoux se longx nyei, mv baac mbuo mv bun gong, mv bun mbuo zoux nyei jauv haih hoic zuqc mbuo ganh fai hoic zuqc nduov sin-hlen nyei mienh orqc. Ziex nzunc mienh longc hnyouv zoux gong, zoux daaih hoic jienv mbuo ganh, longc njiec qaqv zoux gau, mv funx maengc nyei zoux. Zoux haaix nyungc yaac za'gengh mv faaux funx nyei zoux mv baac zoux liuz mbuo aengx kouv, aengx maaih dorngx ngopv, aengx maaih dorngx mv buangv hnyouv. Buatc mbuo longc nzengc hnyouv zoux dongh waac mv hoic zuqc mbuo, yaac mv hoic zuqc mienh nyei gong. Mbuo oix zuqc maaih cong-mengh gaux haih zatv duqv ganh njiec. Mbuo zatv ganh njiec se mv zeiz mangc piex mbuo ganh fai mangc mv faaux mueic mbuo ganh. Zatv ganh njiec se bun mbuo haih mangc duqv buatc mienh, haih maaih hnyouv taaih mienh. Mv zeiz kungx taaih mbuo ganh, kungx ceng mbuo ganh. Da'baav mienh kungx hnamv taux oix ceng mbuo ganh nyei jauv, zoux bun ninh mbuo maaih hnyouv hanc ganh dauh. Ninh mbuo gorngv cuotv nyei waac yaac mv zeiz ceix mienh. Gorngv cuotv nyei waac naaic benx waac mingh daanc mienh nyei waac, gorngv doqc mienh, zoux bun mienh haaix jangx mv ndongc mbuo haih, mv ndongc mbuo yaauc wuov nyungc wuov. Mbuo ganh yaac oix zuqc henv orqc. Zoux haaix nyungc yaac zeiz mbuo zuqc souv jiez daaih wuonv nyei. Mbuo mv zeiz zuov mienh, zoux haaix nyungc yaac zuov jienv aav dangh mienh daaih tengx. Mienh naaic hnyouv gorngv mv hiuv lorqc, mv haih lorqc, mv oix lorqc. Gorngv mingh gorngv daaih nqa'haav mbuo ziouc haiz gorngv lueic haic. Mbuo mienh mbuo zuqc souv jiez sin daaih, mbuo ganh zuqc henv, mbuo zuqc bangc mbuo ganh zaux yangh jauv. Zoux nyungc-nyungc mbuo ganh zuqc mbenc weic mbuo ganh. Mv maaih mienh haih div duqv mbuo, mbuo yaac mv haih div duqv mienh. Weic naaiv mbuo ganh zuqc zoux nyungc-nyungc henv nyei. Haaix nyungc mbuo haih zoux, mbuo gunv zoux, mv zuqc zuov jienv yietc jauv. Zoux haaix nyungc yaac da'faanh mbuo mv oix dongz. Mbuo kungx zuov mienh nor, zoux haaix nyungc yaac aqc duqv jiez gorn. Zoux haaix nyungc yaac za'gengh aqc duqv zoux duqv cuotv luonh. Weic zuqc mbuo mienh ninh mv fih hnangv. Nyungc-nyungc zuov mienh nor mbuo gengh kouv nyei oc. Hnangv naaic gong hniev nyei, mbuo ganh ziouc zuqc hiuv duqv mbuo ganh ndongc haaix nyei henv. Se gorngv yie buatc mv buix ga'naaiv, yie mangc daaih nyei qaqv gaux nyei, yie ziouc zoux. Mv zeiz gorngv mangc daaih zoux mv hingh mv baac oix longc mengh dauh longc qaqv zoux se mv zeiz, zuqc zoux horpc. Fai ga'naaiv faix nyei, heng nyei, mv baac mbuo longc mengh dauh zoux zoux ziangx ga'naaiv hniev nyei, kouv nyei naaiv yaac gengh jaav jiex ndaangc. Gong hniev mbuo mv nzauh, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo nyei qaqv ndongc haaix. Mbuo zoux duqv dongz nyei fai? Mbuo mienh gorngv nyanc duqv njiec nyei fai? Nyanc duqv njiec nor, gunv zorqv nzengc qaqv daaih zoux aqv, mv dungx zuov mienh. Ziex nzunc mbuo mienh mv oix bun mienh gorngv mbuo, mv oix bun mienh hemx mbuo, zeiz nyei fai? Haaix dauh zuqc mienh gorngv, zuqc mienh hemx, mbuo haiz hnyouv mun, mbuo haiz qiex jiez, nzunc baav mbuo haiz nyaiv. Mv baac gengh zien da'faanh mbuo zuqc mienh hemx liuz nor, mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei hnyouv gauh henv, oix zuqc nyienz jienv, diev jienv, diev taux duqv. Liuz haaix nyungc meih jiex liuz gorn, meih za'gengh mangc jienv mingh taux dorngx mingh. Mv zeiz mingh taux ndaamv-jauv ba'gang ba'gaaix guangc jienv wuov, zinh naaic daaux nqaang, fai zueiz jienv naaic mv mingh haaix. Hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mienh nyei maengc, mouz laanh mienh maaih mouz laanh mienh nyei jauv yangh jienv mingh. Mbuo yangh jienv mingh nyei ziangh hoc, buangh la'bieiv, buangh ndoqv, buangh sai-ziou lomc, buangh njimv lomc, buangh ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo zuqc za'gengh haih nyienz duqv jienv weic bun mbuo nyei hnyouv henv daaih. Haaix nyungc yaac zeiz da'faanh mbuo jiex liuz gorn nor, mbuo zuqc longc hnyouv nyei zoux, zoux jienv mingh taux dorngx oc. Jiex liuz gorn mv zeiz guangc jienv wuov, jiex liuz gorn ei jienv naaic mingh. Haaix norm dorngx yaauc nyei mbuo zorc jienv mingh, mingh taux dorngx, bun ninh nzueic nyei, kuh mangc nyei. Haaix dauh haiz yaac haiz tengx duqv zuqc ninh mbuo. Haaix dauh mangc yaac mangc daaih haiz ei nyei. Maaih ziangh hoc mbuo haiz kouv. Nor gorngv da'faanh mbuo haiz kouv, mbuo zuqc hitv kuonx. Da'faanh mbuo haiz ga'naaiv hniev jiex ndaangc, mbuo zuqc dingh jienv bouh njiec dangh. Da'faanh meih haiz kouv haic mv siau aqv, oix zuqc dingh zuqc hitv kuonx, meih za'gengh zuqc hitv kuonx. Ziex nzunc mbuo haiz nyienz mueic mv jienv, mbuo siouc nyei ziex nyungc mbuo haiz kouv haic. Mv baac mbuo nyei maengc, mv norm dorngx meih haiz kouv, mv baac gengh zien meih mingh caux ganh dauh yiem, yaac daaih maaih ganh norm dorngx dongh wuov fih hnangv nyei kouv. Mbuo nyei maengc se mv haih dingh, yaac mv haih yiem ndau ndaamv-jauv jomc naaic setv naaic mi'aqv. Ninh oix zuqc aengx gan jienv mingh. Mbuo zuqc maaih Ziouv nyei cong-mengh. Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv taux gorngv, mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai, mv baac mbuo zuqc hnangv baeqc-gopv nor suonc nyei. Maaih Ziouv nyei mienh mv zeiz kungx suonc hnangv, sueih binc mienh nduov mbuo, sueih binc mienh zoux guv guaix nyei sic hoic mbuo. Mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, kaux Ziouv nyei cong-mengh weic bun mbuo ziangh jienv. Mbuo mienh nyei maengc, mouz laanh mienh leih mv go. Mbuo oix nyei jauv, mbuo hnamv nyei jauv, caux mbuo zuqc buangh nyei jauv fih fih hnangv hnangv wuov. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo ginv gan haaix dauh ziouv, mbuo laengz nyunc haaix dauh zoux mbuo nyei ziouv, muangx ninh mbuo nyei waac ndongc haaix nyei camv. Mbuo mienh muangx haaix dauh, ei haaix dauh, mbuo daaih benx wuov dauh nyei mienh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo benx ndau wuov maaih cong-mengh nyei mienh. Mbuo yiem naaiv seix zaangc haih yiem duqv horpc, hnamv duqv horpc, yaac zoux duqv horpc. Mbuo mv bun nyiec nyei, orqv nyei, dongh wuov haih daaih ciouv lunc zoux bun mbuo nyei hnyouv mv dingc, zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh, zoux bun mbuo nyei hnyouv zorqv yietc zungv baamh gen zorqv yietc zungv naaiv baamh gen nyei mienh nyei sic, zorqv naaiv nyungc-nyungc dongh mbuo haiz nyei, dongh mbuo buatc nyei, daaih daaih ndui jienv, dapv buangv nzengc mbuo ganh nyei hnyouv. Naaiv gengh hoic zuqc mbuo kouv haic. Mv dungx bun mbuo la'kuqv gorngv mbuo nyei Ziouv se benx cong-mengh wuov dauh Ziouv. Mbuo caa zuqc haaix nyungc, mbuo tov, ninh gorngv ninh oix bun, ninh oix tengx. Mv baac se gorngv mbuo mv lorz taux ninh, ninh mangc jienv mbuo ziex nzunc haic oix tiux daaih tengx haic aqv. Mv baac mbuo mv lorz yietc joux, mv mbuo yietc joux ninh, zoux bun ninh za'naaic oix zuqc zuov taux mbuo buangh ziex nyungc sic nyei laengz mau daaih lorz ninh hnangv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc cong-mengh weic bun mbuo yiem naaiv seix zaangc njien-youh nyei yiem, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv. Tov Ziouv tengx bun mbuo benx maaih cong-mengh nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc, bun mbuo hiuv duqv gorngv horpc zuqc haaix norm hoc dingh, haaix norm hoc zoux. Mienh muoz-doic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, 清迈เมือง Youz Siang Hauv, 27 Myanmar 50000. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776.